Maya pa oras po kaluguran kong talapakiramdam. O ini po ing metong karing masanting ng kawatasan ng poeta Delphin Chiquibuloy. Peman sa gananang ketang milapas. Mayo mo naman kanito. Lalamnitang balagopo, inawos dakang malale, kekasana makinom ko. Kabang panenayan dakaking garos sa linukluko, itang kopya kong balanggot, pemepeke king saluko. Asilipan king aldo karing siwang bulungopo, mirarasne king tungatong nitang matas abilulo. Penandit titipa na kang daralan mong iyatad kako, eng tinaig ay numan, king tubasa linulan mo. Agnaning tinalakad kong selupungan kipnuan kawo, king ganapapasalamat ketang iyatad mo kana ako. Nung ating saktalatula akimtan ko na king biyeko, mekaditi yanakabod, ing panyaklo king tula ko. Kabang aldokan ko dimlat pilalasan ing inuman, ing daralan kening lubko, tulang alang kapupusan. Metong king magbabo kako nung ikang kakong akalman, kalulumaning bili ko, ganap na ako kaligaya. Uling ikabalo mo kung panusigan akaburian, ing liliwan king babae kekalupos mi pamisan. Inyay niyang megisano ing pemanda kening pakang ngako keka. Nano kaya ing iablas ko keka naman. Kanita mi patiman ka nga mo. Ikay nga ablasan. Uling ikapay pagal kaking ditakming papalutan. At nga kung keka minat pa. King lub emo pamalayan. Uling ako, king uli mo, alang bage eko daptan. Kanita mi paruko ka. Emo kumaybog alawe. Aduangan ming dubasa, ing lawe mo king marangle. Ing inisip kong dinalan king lumuwing kekang dine. Dapat saglit mo kanita, mibawi kang minyalese. Ala nakasang paranta makana ako makalumbe. Uling neng bubuklat mo yan, kako may pug makamate. Kay ba't mong sinabi taginulot kang emilawe, dinukukang emiyat na, itang luha mo sasagese. Bakit wari? Ba't makanyan iting kanako mo binte? Ekulubusain tindyan iting kako mo selese. Kanita peliktan mo ko. Marat na mo kong linawe. Ding matuwa ko era tula. Ing lugod mong kako bapye. Rosa nga ako. Nanuwari nung ding matuway ratula. Ing kanakong katapatan, ikamusang maniwala. Ikamusay malugudang gang wakas king maluka. Tulang alang kapupuusan king kaladwa kong maliasa. Kanita daramdaman kong sasakanat mi pangaya. Dingabe kong mekisugong papalut ketang taldawa. Mirapal kang menik bale. Mi kawani katangadwa.
Ako ketang gulot mulas ang kan kumong sinagana. At inyang mabak na kami karela ko kinalilwa. Uling ako balumupin mekisugo kumong kusa. Tetang singkwa ng inang mumasil bilay at masaya. Kapang ako kay patmengan ing lait kakuneng kinwa. At kabang makarukukong papalo talang patugot, dakal ng miyayaliwang salasalibe kening lup. Ita namang kakong pawas bebara na naing gulot, pataya pa ing papalwan, dapot sugod na kong sugod. Ing kanakong pakilalay agyu kong makipamalot, at tatali ketang alaning malukang anak bundok, inyang matna kong painawa. Batikang kakong karungot, at lalon mo kong marat na titiman makabayukbo. King siping muing dubasang kipnuan danum babodikot, king gamat mo pat kunemang matula mong kakuyalok, pipisiteng mayu mo. Pareho katang lalangot, ing danum naning tubasa, pipit nata at inukok. At milako na ako pagal. Ako bisang painawa, ing paliala na kakulingi ka, apera ka. Kanitay nagkat mo kung salilong ketang lilong na, ning kamat sili sa bugtong tilidili at mabunga. Inyang maluwat tanaka rin misasabi king bukas ta, ating metong karing dakalapapalot, lalaweya, at bitasayang tinok nang, nakatapat dan mata. May kakunuyang lumapit ban makialamiya kekata. Menintun kong sungkit timbo. Man manyungkit karing bunga. Inyang dakal nong metipun kinat muning dubasa. Pirungot tong gisan pengan. Anti inyang anakata. Itang kabengi ananita kakaulan king ulunan. Ekualus mi patudtod nanunganing panisipan. Tinali ko pang maranon ban makisugo pamisan, munag-munag paing lait, bebat ko neking awakan. Kanitamig ko piyan akong memaltang ketang palayan, marayo ko paking pasbul, ikanang kakungamatan. Inyang makalapit na kaatlabis ko ng dandaman, apansin kuing magluakang kanakuating sasabihan. Ing malino dindam ke kakaringamano mong dakal, iyay tangin ako pa mo, babalayon ngeni mo man. Uling deta mong abe ko akarelang pekisabihan, labis da nangarian ngeni, inganggang dapat palutan. Siksakan dewaring punyaling puso kong maginakit, at melungkot kang ikit kuinyang muli kong magbalik. Inyang lalbog na ingaldoging kagulwan ko pamisip, pignasan kong puntanda ka, baan ke kamamunang pilit. King pasbol yugulot balenong no katatawling mikit, karin ka makatalakad manenaya at tatangis. Inyang milapit ko keko, kako pa niyawad mong pilit, ing panupaya ko sana, nanumaning kakungikit, uling kapilan man nga mo. Kakako paimburis, nanumaning kaburian ko, kako ka makapanusik,
bala nga ko kanita. King Diyos tanamo manalig, uling ni mo rin rosa. King esquadron na kumanip. Lalam ning patong maputi, karin ko tinggap, pibata, ing bat-bat ng pepawukuk ning tapat kong pamalsinta. King uli na ning babaeng liguran kong pepaygit pa, king sablak eti king iyato. Manaya kong lunas banwa. Potang ako kay batniting kasakitan king balenta, asad-sad king kalbaryo ko, mikit katamo rin rosa. Kay bat naning siya mapulan mi bali ko king bariyuta, sinisi kong kapait-paitan, inyang ngara, meten ka. Ing tanaman lelei lugaga na kake kanita, amaralas maging saksi karing lihim ding pusuta. Kanita yapi bule kung ing pain tungul kumipdana, melasak neng yato ka ako. Uling ika, lesak mo na. Dakal ng banwang milabas, bulaning mayo mo naman. Inyang ikayam po na akulihim katang misumpanan. Ketang gulot ning tropa. Misa na masalang bulan asasaksyan dinganino balik-balik karing kwayan. Inyang amuing lugod mo kakuwalang kawakasan at keka nga kong mekibat ing kakuwan mo naman. Deta nga mano mong deta nga ngening kapanaunan, ilaring nukuman ka rin parati kong taramdaman. Lalo ngening mabengi kong dili-dili kong mamaltang, king pila-pila papunta kitang gulot yung mulahan. Akakit dakang manayang, sasaganang makatiman, kampening kekang siwalang, eko keka, mga lingwa.